Kardom don marli atum. Non neli kedo lake Karbi Lamhanmai Volongkom Aji Aro methang asai along si do-iklo. Pini nelitum bitung isi pen mohor kachenep isi asai angdeng pithik pon-iklo. Labangso mohor lake pini ningkan 33 angdeng Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along Lokimo along kebi pon-ikji aphansi pini nelitum bitung isi ladak Karbi Lamhanmai Volongkom Aji Aro along kedo-an mephu pen chenglok, rapchun abang, kadokave klem abangphu abangphi atum chetong-ik sarsi mohor kachenepji aphan non chesik chedang pon-iklo. Asari do-ik petlo jo. Methang apindeng sumpot jutang jobat pechan labangso ardi chepidun hapet ning chingsam-ikpik chena. Si labangso arje lu si nanglitum aphan paklang ponlo. Adim tame klar-ikpik non ke, adim tame ju-ik tame, nanghumri tame. Pini abangke kopai keme arni-iklo. Athe itum Karbi Lamhanmai Volongkom Aji Aro along kedo-an klem abangphu abangphi pen chenglok, mephu sar, rapchun abang sar pen chomna Lokimo chabang sitame do-iklo. Si bha keme pini abangke nelitum bitung isi si chetong-iklo mohor chenepji aphan. Kadokave ta chesik chedang-ik petlo jo. Jo. Lang me susu kali rahi do-ik klong klang.